Khumba chu ei ni naw. A san chu ei fel thei khawp el a. A bikin hi ei vice chairman hi lo pa deu ta chu, pa siem lem hi chu. Pathien thu hriet ring tak el a na ka pa hi. A kar chu Pathien thu hi ka van dawn lung hlak a nih. Sunday school ni sien la sui chik em em. Chuleiin chun ei vang nei. A dawt nawk a khan, Pate Rama hin nawk a. Upa ding fel tak tak ei nei. Local secretary kha chen khat thaw a, min dik, cheng nga, nai nga khawm inhmang lo a, kol chi. Chu khawpa mi ring um. A talent pakhat ve chu mi kawk chu teima takin kawk rawh se. Mi kawk hi teima em em. Ana chu a sena kawk an naw. Min dik a ni bawk a. A fel khawm a fel. Chu khawm chun naw. Pu Solomon, pakhat khatin ka hmu ding upa in tak, vote in tak ding a na maw. Pu Solomon khawm ei nei a, secretary nei hmang a, ziek khawm a thiem. Ama hi a lak ding a thawk rak naw a chu nungchang a nen tir hi ka thaw thei tawk a ni ti. A dik dik khawp a nih. A pak lut khawm nuom lo, chu khawpa min dik deu a la na. Kha lei khan fel khawp el a ni ma. Khan ni sien la thil pek tieng a, eini, ei khuo chu em. Pa pui nei ve sun, hang ti ngei te. Pathien ram an hnuoi lai khawma kei ngir thei ding khawpa, Lalpa in suma malsawmna ei pek a na. Ina ma, Isaiah chu, father of literature. Lekha ti ngai pa na. Ṭawng khawm hi, ei thu em thila, ṭawng upa, a thiem tar lei hi, eini rawi ei thiem si naw, mi khal buoi chu ni tak a nih. Christmas lai khawm an ei pui zek a nih. Eini rawi hi ṭawng ei man thiem naw lei chu khawpa Pathiena inhmang mi, a nun an nem bawk a. Pu Hlima ni sien la ama lem hi chu, hang hriet sa lo pei te. Phat a phat, a ni. Isaiah hi a dik tak chun satel ang ei ni chu. Ei maw, ei maw. Khawlai hmuna khawm Isaiah an ṭawng rak ti chu um naw ni chu. Ana chu kum ba Isaiah chu a hun a thil ei thaw thei tak tak. Phat a phat local committee nei. Chuleiin chu Pathien ram ei muong lai khawm ei hrat naw khawma. Inzak de lo a, mi kawm mawitu ding ṭuon ram taka. Mawitu ding ei nei bawk. Hnatlang lem chu um naw chun, ser a mawi thum thei. Ei vang nei. Chu ama talent ve ti ngai ti kha ti ngai ta. Pu Sandam hi, a fel taluo hi hril ding ka hriet nawh. Ṭawngṭai hlak a teima, biekin bula um a ni bawk. Ni khat ni chu ka ngai ta, a nuhmei ding ni ngai naw a ni. A bau khawp purin lam ni se lo ding, nun an nem e, committee-a khawm hin. Hmar College-a thu Pu Sandam, chu ei rel a nih, Pu Sandam ei tia. Aw, a rel pui an hoi an. Ei vang nei khawp el a nih. Pu Malsawm, Tarau mi dan hi the. A um boi dan. Um maw, ei um sawn naw ro. Pu Malsawm ang Tarau mi chu, vawisun rin ka thei ta ni. Ei nupui ro la, man, man rin ku pui lan. Ana, mi puron ti naw chau a nih. Ana, Pu Malsawm in hi lawm lawm an zut hi. Pu Malsawm in chu nu chu ngai zo, ti la hi ṭha. A ti ti khawm ei. A Tarau mi na tak. Ro hlak thei chet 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 te chu. Ei ngaidan ei hril vong hnung hin, thu ei pa tu kei ka ngaidan chu. A um hmel danglam zat el a. A san chu. Min follow ro fu taka chen mi na. Nau enkawl khawm a thiem ding a tih. Nau pasal pali panga nei a. Zu dawna khawlai dunga um khawm an um chuong. Mi fel tak a ni ti kha. Ei hriet ding an ṭha ka ti. Chun Pu Rosang ei la nei. Lo lungset lo inla aw. A upa in tang ding a na, mi zie ka hril a ngai a nih. Hmarcha teng. Hei hi rawn tak a na ni. Ana chu. En ro. Ei ha khawm a. Pu Rosang hi a hminga, hming thar ka pek a nih. Local committee khum bai, ti ro. Iengtik lai khawma lam pei ni chu. Kei chu ka ngaituo a, ka nauhai hi insunga ka nuhmei mi rau sina ka lam. Ana chu hi kar khawm hin Krista tuorna hmupui a, Pathien rama zing ṭawngṭai la, Thlarau bohmang an buoina hi ei entawn ding ṭha ka ti khawp el. Chuleiin chun an tlin nawna ngat ngat kha mi hung pek naw ro. Hi Pu Sima khawm. Tukuma thing thar an na, ei tlangval la nei thar le. Anni hi chu ei thil rak khawm a ngai chuong nawh. Anni zie ka la hriet tak naw. Ei la tlawmpui deu a. Iengkhawm ni sien la, anni khawm fel tak chu ei ring a.